Mizoram Da Thokliba crime Shing Asi CHADA Yankhairomdi India ka YUMTHANGNANA Leiriba LEIBAK AMADI Mizoram ga LONNABA state Singdagi CHANGLAKLAGA Sheidangduna Leiriba Shing Thok-Hanbani HAINA Mizoram ge Home Minister SAPDANGA PHONGDORAKLI State Home Minister SAPDANGA Mayai Tangba Lauraga Ngarang Mizoram da pangthokpa awangba thaki mifam amada wafam asi phongdokladuna mahakna hai Myanmar amasung Bangladesh taki lakpa refugees sing amadi Manipur da Thokliba irang asina maram oiraga lanjenarakpa miyoi lising kuntra rom Mizoram da changjafam loduna leiri miyoi sing asigi maraktagi kharana crime git thabak tattana chatharakli Maruoina India amasung YUMTHANGNANA Leiriba LEIBAK Shinggi international border da athingba yauduna fawdo fawzin tawriba asina crime tawbagi chang asi hengathali crime chatharakpagi chang ka hena wangkhatlakliba asina maram oiraga State Kit Administration da chawna kudong chadaba mayukna halle hiramasi gi matang da mathong ningthina pangthokpa ngamloidaba police personnel sing voluntary retirement lauthokpana chumba khongthang oiragani voluntary retirement launabagi damak eligible oidaba personnel sing da special retirement package launaba khongthang paikhatpa chumgani masina Mizoram gi police administration da achoba ahongba ama purakpa ngamgani hainasu mahakna makhatana phongdokhi Nakalamaromda Myanmar lengak na issue tauba documents sing sizinaduna ngaihak laitana Indo Myanmar border lanthok lansin tawriba singgi documents sing fagat lagani haina Mizoram gi Chief Minister Laldu Homana langthokre khongthang as international border fawdo fawzin tawbagi khudong chaba lauraga chatharakliba pamdaba thodok sing asi laksin naba amade akanba kanglon chatna hannaba laukhalakpani hairi panba yabade Mizoram da changjafam loduna leiriba Myanmar macha ayamba Chin Furukki miyoi singni Manipur dagi lanjelaklaga leiriba Shing Asina Kuki Mar Zomi Furukki miyoi singni aduga Bangladeshi refugee Shing Asina Baum tribe ke miyoi singni pumnamakasi Mizoram da leiriba Mizo Singa ethnic amasong cultural gi oiba achoba mari leinaribani